Hai guys. Hai. Kita bertemu lagi. Bermain Super Bear lagi kita guys. Dulu kemarin aku diganggu sama temanku ya. Tunggu aku coba nih. Kali ini aku bikin tiganya memainkan Super Bear di padang gurun. Kenapa aku bisa kayak gitu? Karena aku pakai mod ini. Mari kita selamatkan beruang di gurun. Nah, kita kumpulkan koin di atas. Mobilnya kita tinggalkan aja guys. Sekalian kita kumpulkan ini guys. Apa itu namanya, stiker ya. Ada di sini. Bukanlah di sini. Kan ada di sini. Tunggu guys, kita pause dulu. Mulai guys. Pakai naik ini. Nah, kita kumpulkan koin di sini ya. Kita menguasai koin di sini. BABO. Aduh, gak sampai guys. Biarkan aja lah yang itulah.
kita selesaikan puzzle dulu guys. Yang itu apa itu duluan guys? Aduh pakai ini gua. Nah sekarang ke giliran itu. Kita mau ngasih koin di sini dulu. Mampus. Nah, kita cara dulu koin di sini. Dari sini aja. Di situ kurang guys. Untuk kalau kayak ada error kameranya ini ngelek guys. Di situ lagi guys. Tunggu berapa? Oh, oke. Tersisa 3 lagi. Aduh. Ya, gak apa-apa lah. Ada juga petunjuk. Mampus. Diam-diam. Oke. Biar muminya nggak ke bank. Tadi error guys.